I go to Miroslava Krleje school in Zagreb in Croatia. Other than speaking Croatian, I also speak a little bit of German, but I consider myself more fluent in English. My hobbies are playing basketball and drawing in my free time. Mein Name ist Matej Val. Ich gehe in die Grundschule Miroslava Krleže in Zagreb in Kroatien. Außer Kroatisch spreche ich auch noch Deutsch und Englisch. Meine Hobbys sind Fußball, Basketball und Musik. Bonjour, je m'appelle Marta. Je vais à l'école primaire Miroslava Krleje à Zagreb, en Croatie. En plus du croate, je parle la langue française et mes hobbies sont la danse et le dessin. Nazywam się Rafaela. Chodzę do szkoły podstawowej Miroslava Krleje w Zagrzebie w Chorwacji. Oprócz chorwackiego mówię też polskim językiem. Mój hobby to granie na gitarze. Mihi nomen est Maja. Evo in skolem elementare Miroslava Krleje nominatam. Linguas anglicam et germanicam praeter croaticam caleo. Saltazione et delineazione de lector. Mi chiamo Ada Simonetta e vado alla scuola elementare Miroslava Krleje. Tranne il croato parlo lo spagnolo, il tedesco, l'italiano e l'inglese. Nel mio tempo libero suono la chitarra e studio lo spagnolo e il tedesco. Moje ime je Luka Palom-Štetomić, pohađam osnovnu školu Miroslava Krleže, pričam njemački, engleski jezik uz hrvatski i moji hobi su igranje košarke. Mo onom omon tomo esti. Emi eis echolejo ento Zagreb te Kroati. Hopis Kroatikes lego Helenika. Eme diatribe esti guenastike.